أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала дунен чу хьа мел кхеллача пайхамарашта юкъе, Дала дунен чу хьа мел кхелла долаш долча халкъа юкъе цул деза хӀама Дала хьакхелла дац. Вай Пайхамарал деза дола хӀама Дала кхелла дац. «لولاك، لولاك، لولاك ما خلقت أفلاك», аьнна доагӀа. Хьо дунен чу хинна веце, хьо кхелла вецаларе аз, деррига афлак, вселенная хьа еза, деррига дуне кхолладар аз. Иззал Дала цун сий деш, из веза лоархӀаш аьнна дош да из. Из вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара тӀехьа вена пайхамар ва. Вай Пайхамарал тӀехьа дунен чу пайхамар вена вац. Вай Пайхамарал хьалха хинна пайхамар Ӏийса пайхамар. Ӏийса пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, 600 сов шу даьнначул тӀехьагӀа вай Пайхамар вайта дунен чу. Из ха яьннай цу юкъе пайхамар воацаш. ТӀаккха тӀеххьара пайхамар ва, махьар дуӀа деш воагӀаргвола пайхамар ва, шийла тӀехьа кхы пайхамар воагӀаргвоаца пайхамар ва, цу тӀехьа саца. Из вай Пайхамар веча, хьалха дӀа мел даха долаш дола пайхамараш хьакхайкадаь дола динаш вай Пайхамара дина чуда дезаш, хьалха Дала Ӏа мел доссадаь долаш дола Товрат, Инжил, массанара Къуръано яхар де дезаш, цу тӀехьа соцаргдолаш, иштта дунен чу вена пайхамар. Товрат тӀехьа, Забур тӀехьа, Инжил тӀехьа воагӀаргва аьнна шийца кхаъ баьха пайхамар. Жугтий Ӏалам сага, цхьан Ӏалам саго аьлар аьнна доагӀа жайнашка: сай воӀал дикагӀа из Мухьаммад бӀаргавайча везар сона из. Сов чӀоагӀа цун Товрат тӀехьа хьадийцача куцах. Иззал Товрат тӀехьа белгалдаьккха вар саг. Вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай Пайхамара аьннад: дунен чу Адам пайхамар хана денз вай Пайхамара хьакхаччалца, из дунен чу валар мишта хиннад, да-нана долаш, харцахьа наьна тӀехьа боацаш, иштта хьабаьннача нахах хьавена ва вай Пайхамар. Ший да, ший даь-да Адам пайхамара хьакхаччалца, харцахьа никъ боацаш, ший саг йоалаяр, ший марсе саг долаш, нийсача наьна тӀехьа хьабийна ба ший дай аьнна, иштта Ӏохайна. Вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай Пайхамар дунен чу хьавелехь да венна ва Пайхамар. Хьаваь кӀезига ха йоаллашехь нана еннай цун. Дунен чу бо долаш хьакхийна ва Пайхамар. Амма бакъда даь-дас кхеваьв из. Уллув цун лаьттар, цун новкъостал, цун хӀама дӀахьош уллув лаьттар даь-вежарий ба. Эггара чӀоагӀа царех цунна гӀо деш уллув лаьттачарех Хьамзат ва, Ӏаббас ва. Элчано аьннад, цу сигала ваьккхача бийсан Даьла Ӏаршан тӀагӀо лаьздаь латташ бӀаргадайра шийна, аьннад Элчано. Хьамзат Асадуллахь, Хьамзат Даьла лоам да шоана. Ӏарша тӀа яздаь лаьттад, Хьамзат цун даь-воша Даьла лоам да шоана. А хьадис денад Элчано, Ӏаббас хьоахаваьча. Ӏаббас نعم العم аьннад цо. Дика даь-воша вар Ӏаббас. Дика даь-воша вар Ӏаббас аьнна, Элчано хьоахаваьв из. Абу ТӀалиб, Ӏаьлий да, из кераста волаш дӀакхалхав. Из Абу ТӀалиб цо хьаоалаш хиннад: Мухьаммад, Ӏа яхар бакъдолга хов сона, Ӏа хьакхайкадер бакъде долга хов сона. ХӀаьта Абу ТӀалиб ший динах вехав, оалийтаргдац аз яхаш, кераста дина тӀа лаьттав из. ТӀаккха из Абу ТӀалиби Пайхамара да-нанеи, жайнашка доагӀа из къамаьл, цхьацца овлияй цӀерагӀа доагӀаш да къамаьл. Юха Дала хьагӀовтта а баь, иман диллийта юха дӀакхалхабаьб аьнна доагӀаш моттиг я. Из Абу ТӀалиб цхьан дийнахьа тӀа а вена, Пайхамарга аьлар йоах: нагахьа санна хьо юха ца воале, кераста наха, е хьай веший воӀ юхаваккхаш яхаш къамаьлах, Даьла цаӀ ва яхаш къамаьлах, е тхога цунна дӀатӀабодаш бола никъ хьабаьсса а бите, тхо цунна дӀатӀадита, йоах кераста наха, аьлча, цу дийнахьа Элчано аьнна дош да: са даь-воша, хьа а бена малх цхьан оагӀорахьа бе сона Ӏочубиллаш цар, бутт шоллагӀа болаш бе Ӏочубиллача. Из аз дӀакхайкадеш дола бусалба дин да те аьнна, сога цар аьлча, иззал доккха совгӀат да хьона цар аьлча, аз дутаргдараш аьннад цо. Со са чура дӀа ца дахача, из дита йиш йоацаш, Дала сона хьакхелла Даьла дин да из, Даьла дин аз дӀакхайкадергда. ДӀакхайкадаьд. Из пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа Дала пайхамарал деннад цунна. Вай пайхамара пайхамарал деннад. Пайхамарал денначул тӀехьагӀа 10 шера Макка чухь даӀват даьд цо. 10 шера хьехам дӀабаьб цо. Къуръан цхьан дийнахьа Ӏодоссадаьдац. Из Къуръан Ӏодоссадеш хилча, цхьацца аяташ, сураташ доссадеш Ӏайхад уж. Наьха хьаькъало дӀаэцаргдолаш бесса, наьха кхетамо дӀаэцаргдолаш бесса, наьха иманаш хьатоадеш, цкъа царна Даьла цаӀ хилар довзийташ, пайхамар бакъ хилар царна довзийташ. ТӀаккха марха кхы меттел, марха. Маккара 10 шера пайхамарал дӀа а денна, цо даӀват даьчул тӀехьагӀа, Мадинате дӀаваха шоллагӀча шера мара марха тӀадуллаш аят дессадац: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام» яха аят Мадинате дессадац. Иззал адам хьакийчдайтад Дала. Амма бакъда вай пайхамар сигала ваьккха бийса я тхо хьоахае. Цу бийсан Дала из Къуръан вай пайхамара хьаденна, дунен сигаленашта ӀотӀадена, дунен чу хьахулаш дола хӀамага хьежжа, кӀезиг-кӀезига Ӏокхихьад Жабраил. 10 шу даьнначул тӀехьагӀа пайхамара даӀват деш, Маккара керастанаш духьалбаьлар цунна. Пайхамара сесаг Хадижат енна хиннай цу заман. Пайхамара уллув латташ болаш бола дуккха нах, цунна тӀадоагӀаш дола Абу ТӀалиб веннавар аьнна хьехаду. Цунна хьадоагӀаш дола во хӀамаш юхадетташ, из лоравеш хиннача дукха наха Даьла кхийда дӀабирза хиннаб. ТӀаккха кераста наха цунна деш дола зулам мел мисал хиннад аьлча, цунна дегӀа лоалларгдоацаш, иззал зулам хьадухьалдоаккхаш хиннад цар. Пайхамара асхьабаш цар Ӏазап тӀа мишта лоаттадеш хиннад аьлча, Билал, пайхамара асхьаб хиннав моллагӀа кхайкаш вола Билал. Из Билал дӀаара а ваьккхе, маьлхе Ӏовуллар йоах, маьлхе Ӏовуллар. Из Ӏо а вулле маьлхе, Даьла цаӀ вац ала деза Ӏа, яхаш, Дала лорадолда вай цунах, низ бора цар йоах Билала. БӀайха кхера, вай Макка вахача сага ахкан заман гӀум мел Ӏайхе хургда, Ӏаьржа къаман саг хиннав из, Ӏаьржа къаман саг. Пайхамара цунна тӀалатташ дола Ӏазап бӀаргадайча, цунна дӀаде вошал доацаш, цунна духьал лаьттараш эзараш нах хиннаб. Билал, из Ӏазап хьайна тӀа ма лоаттаде, меттах дӀаала мегаргда хьона цар яхар, дега чухь Даьла цаӀ хиннар соцаделахь аьлча, Билала из оалаш хиннад, иштта кхебаь хиннаб цо уж. Я РасулаллахӀ, аз хьа дегӀ ший бе доаллаш, хьо бакъ пайхамар вайташ, Даьлах дув буъ хьона, укх дега чухь доацар багах дӀа а ма дац аз, яхаш хиннад. Иштта хиннав Билал. Абу Бакр вахар йоах из Ӏазап тӀалатташ бӀаргавайча, пайхамара из хьакӀалхарваккхар ловндаь. Абу Бакр дӀа а ваха, укх наха, оаш яхаш бола мах хьаала, хӀаьта-вета оаш кӀалвутав ер, аз дӀалургба шоана аьлча. ДӀавахавар йоах пайхамар. ХьацӀе из Абу Бакр вӀаьхий саг хиннав чӀоагӀа. Цар цу дийнахьа хьацӀе яьккха мел дола ахча дӀадала вахавар из йоах. ХӀаьта цар цхьа цӀи яьккхар йоах цхьа мехах. Из мах дӀа а бенна хьакӀалхарваьккхав из Абу Бакр. Иштта уллув лаьтта нах. Абу Бакр, Даьла раьза Абу Бакра хилва, пайхамар цхьан дийнахьа сагот денна кхестача, ахча эшаш, рузкъа эшаш, гӀазот дӀадахьа, дин дӀакхайкаде, арахьа нах дӀабахийта, моттиг, низ ца кхоачаш пайхамар висача, Абу Бакра ший да волаш мел дола рузкъа хьадеш хьажа хьажар пайхамар. «ماذا أبقيت لأهلك يا أبا بكر؟» аьнна аьлча, хьай дезала юхе фу дитад? «الله ورسوله». Даьла витав аз, пайхамар витав аз, аьлар йоах. Цу цӀагӀа мел дар аз хьаденнад. Цхьа хӀама юхе ца дитад, ший да волаш мел дола рузкъа хьаденнад цо. Ӏусмана цхьан дийнахьа 30 эзар саг кийчъе везача хана, 10 эзар саг ше кийчъюр йоах. Сов пайхамара гӀадваха Ӏогора хе, дуӀа дир йоах. Везан Даьла, тахан Ӏусмана со раьза ваьв хьона, везан Даьла, Ӏусмана хьо а раьза хинна. Цига Жабраил малейк дессар йоах. Ӏусманага ха баккха йоах хьога Дала. Тахан денз цхьа гӀайгӀа еш вац из, ялсмален совгӀат далар са. Иззал Дала дика деш асхьабаш ба цун уллув лаьттараш. Хала лийннаб. 10 шу даьнначул тӀехьагӀа вай пайхамара из даӀват деш, из кераста наха цунна деш дола зулам чӀоагӀа лакхдаьлар йоах. Цхьан дийнахьа пайхамар Ӏоараваьнна даӀват дича, цу юртара бераш, нах духьалбаьхка, пайхамара тӀо диттар цар йоах, кхерий диттар цар йоах. Пайхамара когах тӀо хьакхингехь кхерхийта, ког бохабаь цӀий Ӏодолдар йоах. Юртара Ӏоарабаьхар цар йоах, из низ беш. Асхьабаша аьлар йоах пайхамара: «Я РасулаллахӀ, Ӏа ши кулг хьаллаьцача Дала хьа дуӀан жоп лургдар. Хьол деза хӀама Дала дунен чухь сигаленашка хьакхелла дацар. Ши кулг хьалъяьций дуӀа де. Вай пайхамара аьнна дош мишта да? Юха хьалчувийрза Маккагахьа: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون», аьлар цо. Везан Даьла, уж са нах нийсбе хац хьона царна, аьлар цо. ХӀаьта эгӀазваха дуӀа дацар цо, йоах. Хьо вай хьоахаваь Нухь-пайхамара ший наха эгӀазвигача хана, Везан Даьла, боабе дӀабаха аьнна дуӀа дар, Дала жоп далар. Муса-пайхамара эгӀазвахача хана дуӀа дар, йоах, Дала жоп далар, йоах, бану Исраилашта. Вай пайхамара эгӀазваха, Ӏа дуӀа дича, из Макка Дала хьакӀалтӀаоттаргьяр хьона, дуӀа де аьлча, юхавийрза даь дуӀа мишта да: «اللهم اهد قومي», Везан Даьла, са нах нийсбе, «فإنهم لا يعلمون», хац хьона царна, аьлар цо, йоах. Хац царна. ХӀаьта царех из дог лазаш. 10 шу даьнначул тӀехьагӀа пайхамар Маккара Мадинате дӀавахав. Мадинате дӀаваха, Мадинате яьккхай цо. 63 шера ваьхав из, хӀанз вай марха кхоабаш бола Рамазан бутт бий, хӀиджри дола календарь хьаийцача. Амма бакъда вай хӀанз долаш дола 2006 год дий вай, е календарь вай хьаэце, 60 шера 5 бетта мара ваьха вац. 60 шера 5 бетта, 60 лет и 4 месяца мара вац. Иззал кӀезига я из. ХӀана аьлча ворхӀ 10 ди юкъе кхоъ, из хул царна разница санна. ТӀаккха из пайхамар дӀакхалхалехь хьалха пайхамарга: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Эггара хьалха десар из да пайхамарга. Ӏа деша, «باسم ربك الذي خلق». Хьо хьакхеллача Даьла цӀерца Ӏа деша аьнна, эггара хьалха вай пайхамарга Ӏодоссадаь аят из да. Эггара тӀехьа доссадаьр малагӀа да? «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», яхар. Эггара тӀехьа из дессар. Из аят дессар, йоах, ераш Ӏарафате хьажол деш болча хана, тӀехьара пайхамара из Ӏадика ювцаш дола хьажол деча хана десса аят да из. Цига Жабраил малайк пайхамара инкала тӀа вагӀаш, Жабраил малайк дессар цига. Десса-десса, Жабраил малайка хьааьннар фуд: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Пайхамар из тӀера Ӏоваьнна, из къамаьл дӀадийцар, йоах. Из къамаьл дӀадийцачул тӀехьагӀа фу яхилга да из? «اليوم», тахан, «أكملت لكم دينكم», шун дин хьакхоачашдаьд аз, йоах Дала. «وأتممت عليكم نعمتي», сай ниӀмат шоана тӀа хьакхоачашдаьд аз, йоах Дала. «ورضيت لكم», шоана раьза ва со, «الإسلام دينا», бусалба дин, исламах раьза ва со, оаш бусалба дин леладар. Аьнна, из хьааьлча, пайхамар мел волаш вола асхьаб гӀадвахар, йоах, вай дин хьакхоачаш хиннад, дин хьалдизар вай, Дала ший ниӀмат хьакхоачашдаьд, йоах, вайга, бусалба дин Дала ше раьза ва, йоах, вайга, аьнна, асхьабаш кхаьнаш даха эттар, йоах, чӀоагӀа. Уж кхаьнаш даха эттачул тӀехьагӀа Абу Бакр цу юкъера хьагӀатта гӀайгӀане ваха вадар, йоах. Абу Бакр наха дӀакъаьстад тӀаккха. Абу Бакр велхаш, да Ӏа къаьста, наха къаьста ха яьккхар, йоах. Цига асхьабашта из хеза-хеза, асхьабаш наӀарга бахар, йоах, Абу Бакра. Фу хиннад? Дала Къуръан тӀа йоах: «اليوم أكملت لكم دينكم». Дала ший дин хьакхоачашдаьд, йоах Дала. Дала дунен чу пайхамар из ди хьакхайкаде вайта ва. Пайхамара болх йисте баьннаб яхилга да из, вайна юкъера пайхамар дӀагӀоргва яхилга да шоана из. Пайхамар Ӏоажал хьакхаьчай яхилга да из. Пайхамар валаре хьаж етталу сона цу аятах, аьлар цо, йоах. Пайхамара валаре хьаж етталу сона цу аятах. Цигача пайхамарга из хабар дахьаш, пайхамар хьатӀавена, пайхамар чӀоагӀа хьаьстар аьнна доагӀа. Уж асхьабий из къамаьл цо дӀадийцача, чу мел бола асхьаб шокъаена, Абу Бакр шокъаена, Ӏаьла, Ӏумар чӀоагӀа шокъа баьнна, кхетамашка дӀабаьннаб уж, йоах. Цига пайхамар хьа а вена, пайхамара хьаьстар уж, йоах. ХӀара ден дӀатӀаводаш, кулг хьокхаш пайхамара хьаьста совцабар уж, йоах. Из аят дессачул тӀехьагӀа вай пайхамара из 81 ди даьккхад. 81 день. Дукха яц цо яьккхар. Цу тӀехьа валар хиннав цун. Пайхамара аьлар, йоах, пайхамара аьлар, йоах: Абу Бакр бакълув шоана, ший хӀама венга. Абу Бакр бакълув шоана, «قرب ارتحالي من بينكم وحان وقت فراقي منكم». Абу Бакр бакълув шоана, са дӀаваха веза ха, со шух къаста веза ха гарга а енай шоана. «وهذا إشارة إلى أن أبا بكر أعلم الصحابة». Из Абу Бакр бакълув, са дӀаваха веза ха цунна ха а хайнад шоана яхар, цун маӀан фуд хой шоана, йоах Элчано. Дийшача наха йоах из. Ший элчан мел волча асхьабашта юкъе эггара везагӀа вола асхьаб воландаь хайнад цо из. Эггара везагӀа вола из. Из Абу Бакр, цу дийнахьа Абу Бакра Ӏаламнаха фу йоах? Абу Бакр овлияий дакъа долаш волга цу дийнахьа гуш даьннад аьнна йоах. Абу Бакр овлияий дакъа ший дегӀаца дакъа долаш волга цу дийнахьа гуш даьннад аьнна йоах. Из пайхамар ше дӀакхалхале хьалха, из кӀезига ха ше йисай хайча, пайхамар из нах къинтӀера боахаш хиннаб цо. КъинтӀера баха нах хьабехаш хиннаб цо. Массабола нах хьагулбеш, шийна къинтӀера боахаш, хӀана Дала из хоам баь хиннаб цо, ховш хиннав из. Цхьан дийнахьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ше валар шийна гаргаденна ма хайнагахьа, Билал хьавийхар цо йоах. Билал хьавийха, Билалага аьлар цо: «Нах ламаза хьабеха». Молла дӀакхайкар. Из Билал фу саг хиннав аьлча, вай пайхамар венначул тӀехьагӀа молла кхайка магадац цо. ХӀа, аьнна, из молла кхайка дӀаотташехьа, шоккхе Ӏокхеташ зугӀ лаьтта. Вай пайхамар волча, хӀа, аьнна, молла кхайка из дӀаволалуча, «أشهد أن لا إله إلا الله» оалалора цунна, «وأشهد أن محمدا رسول الله» оалашехьа, пайхамар лаьтта моттиге дӀахьожар из, из моттиге пайхамар воацар бӀарга ма вайгахьа Ӏовужар из йоах шоккхе. Сона укхаза кхайка мегаргдац аьнна, Сире дӀавахав, Шаме. Цигача волаш ши шу даьннача хана, гӀанахьа пайхамар духьалвера цунна. «Билал, хьа оазага сатесса да са маьждиг, цӀавола, Билал». ГӀанахьа пайхамар духьалвахав цунна. Из хӀа, аьнна, ше хьагӀотташехьа цӀавахар из йоах Мадинате. ЦӀаваха Билал молла кхайка дӀаэттача, Мадинате мел дола адам пайхамар веннача хана мишта хиннад аьлча, из валар бакъде тугаш хиннадац цар. Из бакъ хила йиш яц яхад цар, иззал Дала веза вайта саг Даьла кхеле дӀа мишта вийрзав из яхаш, духьал из бакъде ца могаш, из юха дийнлургволаш санна хеташ хиннаб уж. ХӀаьта цунах дог тийша, из бакъдолга хаьттад, хӀаьта деррига чухьа сатувсаш хиннаб уж. Из Билал молла ма кхайкингехь, Мадинате болх беш мел боккха нах шоай бера хӀамаш Ӏокхесса маьждиге Ӏочубайдар йоах. Юха «Мухьаммад расулуллахӀ» оалашехьа, юха шоккхе Ӏовижа, кхы дӀакхайка ца луш. Кхы сона могаргдац оаш кхайка аьнна, Билал юха Дамаске юха ваха Сире. Цига дӀавелла вола хӀанз Билал. Из Билал ва тхьовра вайга вийцар ва хӀанз вувцар ва. Цу Билалага ше вала ха гаргаденна ховндаь пайхамара цхьан дийнахьа нах ламаза хьабийхал аьлар йоах. Хьабийхача, Макка, Мадинатера нах а, арара тӀабаьхка нах берригаш хьабулбар йоах маьждиге. ТӀаккха элчано ши ракаӀат суннат ламаз дир йоах. Ши ракаӀат суннат ламаз даь, манбар ший къамаьл деш метте лакхе хьалтӀавеллар из. ХьалтӀаваьнна Далла хоастам бир цо. Цу дийнахьа хутӀбат дийшар цо йоах, хьехам бир цо, цу чу мел вагӀар вола сага дегӀа тӀара нихь узадалар йоах, сов чӀоагӀа пайхамара деш къамаьлах. Цу дийнахьа бӀаргех, бӀарг сатоха ца могаш, наьха бӀаргех хинаш Ӏовхар йоах. Яххьера ше йисте ваьлча, «يا معشر المسلمين», аьлар цо, хьехам йистебаьнначул тӀехьагӀа, бусалба наьха тоаба. «إني كنت لكم نبيا», шоана юкъе пайхамар вар со. «وناصحا», шоана хьехам беш вар со. «وداعيا إلى الله بإذنه», цу Дала пурам денна, цу Даьла пурамца шо Даьла дина тӀадехаш вар со. «وكنت لكم كالأخ المشفق», наьна вешийца санна шох дог лазаш вар со. «والأب الرحيم», къахетаме волаш вола да санна шох къахеташ вар со. «من كانت له عندي مظلمة فليقم فليقتص مني قبل القصاص في القيامة». Аз шоашта нагахьа санна хӀама даь саг вале укх юкъе вагӀаш, къематдийнахьа согара чӀир эцаш хилча хала хургда сона, тахан укх дунен чу согара чӀир эцал, аьлар цо. Шоай сога доаллаш хӀама дале дӀадеха. Пайхамара цӀа аьлча саг хьагӀаттацар йоах. ШозлагӀа пайхамара аьлча массаварг вагӀаш хиннав, кхозлагӀа пайхамара аьлча цхьа къонах хьагӀаттар йоах. Цхьа къонах чу хьагӀатта: «يا رسول الله, — аьлар цо йоах, — فداك أبي وأمي, хьол хьалха аз дӀалургдоацаш цхьа хӀама дацар. ХӀаьта Ӏа цӀа аьлча ца соцаш, шозза цӀа аьлча ца соцаш, кхозлагӀа Ӏа аьннадаь хьагӀаттав со», — аьлар цо. Са духьал долаш хӀама. Цхьан дийнахьа гӀазота дар вай арадаьнна. Хьа инкал йодандаь, хьо тӀавагӀаш йола инкал бӀаргаяйна, хьона дӀаюхе ван веллар со, хьогара сайна беркат кхоачаргдолаш. Беркат кхоачаргдолаш хьо дӀаюхе веча, из инкал дӀалалара техар, е сона техар хац сона. Иштта цаьрга шод Ӏооагаяр Ӏа шод, из Ӏооагаяь йолаш йола шод сона кхийттаб из. Аьнна, из шод йоал со хьога, аьлар цо. Из Ӏукаша ва из, аьнна. Ӏукаша ва из, бин Михьсан воӀ ва из. ТӀаккха цига Элчано аьлар йоах: Ӏукаша, хьо Дала лораволва, пайхамаро эгӀазваха хьайна хьа тохаш балех Дала лораволва. ЭгӀазваха теха яц, цига денз цхьа Билал хьагӀатта, вале дӀа а вахе, аз гӀазота водаш хьа са бе йоалаеш йола шод, саьрг мо хӀама хиннай-кх из, гӀаж мо хӀама хьаязва из. Билал цунах цецваьнна, цунах Билала асар хилар, вийлха-вийлха ПаьтӀамата наӀарга вахар из йоах. Из гӀаж шод хьаяь йоах ма аьллинге хьа, ПаьтӀамата аьлар: пайхамара санна из маьждиге веце из. Иштта ший дегӀа чӀир эцийта воалл из. А малав, аьлар йоах ПаьтӀамата, пайхамара дегӀагара из Ӏаттеха чӀир эца могаргдар. Пайхамара хьаяьвайтав со аьнна, из шод ийца дӀавахар из. ДӀа а ваха, пайхамарга цо дӀаелар, пайхамара Ӏукашага дӀаелар из. ДӀаяьнначул тӀехьагӀа Абу Бакари Ӏумари шиъ, из цунна дӀабе кхоаччаше хьаваргӀаттар йоах. Ӏукаша, тхо цу пайхамара уллув лаьтта нах да тхо. Цун вежарий мо нах да тхо. Цу пайхамара хӀама ма тохалахь, цун шод ма тохалахь. Тха дегӀа хьатоха, шиннена хьатоха тхона, аьнна, аьлар цар йоах. Пайхамар шаккхе Ӏохоавар аьнна доагӀа. Аьла хьаваргӀаттар йоах. Сона ла могаргдац хьона пайхамара Ӏотохе. Сона лоалургдац хьона, ма тохалахь, аьлар йоах Ӏаьлас, сона хьатоха из. Пайхамарца из Ӏохоавар йоах. قد عرف الله مكانك ونيتك. Хьа нийят Дала довз хьона, Ӏаьла, хьа моттиг Дала йовзаш я хьона, Ӏоха, аьлар цунга. Хьасан, Хьусенаца хьагӀатта пайхамара йиӀий дезал ба-кх уж. Цар къамаьл даьд тӀаккха: тхона хьатоха, тхо пайхамара цӀена нах да тхо, тхона Ӏотехаш пайхамара техар мо хьона, тхо шиннена хьатоха. Цигача пайхамарца уж шиъ Ӏохоаве: يا عكاشة، اضرب إن كنت ضاربا, хье тохаргдолаш вале, хьатоха сона, аьлар цо. Цигача цу Ӏукашас аьлар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ضربتني, сона техаяр Ӏа, وأنا عار, верзана вар со Ӏа тохаш хинна, тӀа барз доацаш, лакхера коч йоацаш. Хьо барз дувхаш ва, Ӏа сона тохаш хинна барз доацаш вар со. فكشف رسول الله, Элчано шийна тӀера аба Ӏояьккхар йоах. Пайхамара шийна тӀера аба Ӏояьккха, из пайхамара тӀера аба Ӏойоаллашехь, цу маьждиге мел долаш дола адамага маьхьараш делар йоах, нах белхаш. Цигача цу Ӏукашас дӀатӀаваха, пайхамара дегӀа тоӀадаь дегӀ хьа мара дилла, пайхамара барт баьккхар цо. يا رسول الله, хьона тоха валацар со, хьай дегӀа са дегӀ дӀагаргадига, хьа дегӀаца даькъала хила воаллар со, аьлар цо. Иштта пайхамар шийна раьза йоалл цо. Цу дийнахьа Элчано аьлар аьнна доагӀа цу Ӏукашага: من يحب أن ينظر إلى أهل الجنة, ялсмале гӀоргволаш вола сага бӀарахьажа безам бола саг, فلينظر إلى هذا الشخص, укх дегӀа бӀарахьажал из, аьнна. Цу Ӏукашага: ялсмале гӀоргволаш сага бӀарахьажа безам бар, укх сага бӀарахьажал из. Иштта пайхамара уллув лаьтта новкъостий хиннаб, пайхамар ше царца хинна, иззал нийсхо еш хиннав из. Ший дегӀа тӀакхаьчача, ше кӀалхарвала гӀерташ хиннавац, цхьаккха хӀамангахь пайхамара из нийсхо ца еш хӀама доацаш, иштта нийсхо еш хиннав. Пайхамар, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, йиххера пайхамар дӀакхалхача хана, пайхамар дӀакхалхача хана, пайхамара йоахар аьнна доагӀа: أوصيكم بالصلاة. Аз васкет ду шуга ламазаца, ламаз васкет ду аз шуга, яхаш, тӀехьара пайхамара кхайкарал деш хиннад. وما ملكت أيمانكم, шоай доалахьа болаш болча нахаца дика хилалаш, ламаз делаш, яхаш. Ӏаьлас йоах, тӀехьара цо теха ши борд тохача хана, сай лергаш Ӏаддихьар аз, йоах, пайхамара бордаш хьоадеча хана. ТӀехьара пайхамара багара хьадаь ши дош малагӀа да: أمتي، أمتي. Везан Даьла, хьогара сай уммат дех аз, Везан Даьла, хьогара сай уммат дех аз. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа пайхамар лувчаве. Вай цига лувчаву, нах хьабийхе, саг лувчаву, Ӏамар-хан хьавех, хьо Бейсолт вар. Иштта нах лувчабеш, нах цхьа носилка луш, цу заман моттиг хиннай, пайхамар лувчаве аьнна цар Ӏовиллачул тӀехьагӀа, пайхамар са даьнначул тӀехьагӀа. Цу метташка дӀачубаьлча, Ӏаьлас дувц из, Ӏаьлас. Пайхамар лувчаве аьнна, цу кийчвенна цу цӀагӀа, ший са даьннача цӀагӀа дӀа а веллав из. Цу цӀагӀа дӀа а веллав, цу цӀагӀа кийчам, дакъа кийчам баьб цо. Ӏаьлас йоах, оаз хезар сона, йоах. Мухьаммада дегӀ лувчаде дезаш дац шоана. Оаз хезар сона, йоах, Мухьаммада дегӀ лувчаде дезаш дац. ТӀаккха цецвелар со. ТӀаккха цу юкъе кӀезига ха йоаллашехьа, хьога тхьовра ена оаз, иблисо яйта оаз яр хьона из. Мухьаммад лувчаве веза хьона, цо лувчаве аьнна амар даьдар хьона, шоллагӀа аьлар сога. ТӀаккха Ӏаьлас йоах, из иблис волга Ӏа хӀама яхе, хьо малув аьлар аз. Е пайхамар дӀакхалхай ха а хайна, е лувча веча метте укхунна зерате вена Хизар пайхамар ва со, аьлар цо. Цигача шоайга мекарло е дер хиннад, пайхамар лувча ца лувчаш дӀаволийта, бусалба наха мекарло яьнна из оазийта хиннай шоайга. Иштта Дала юха пайхамарашца зерате баьхка, царца хьанийсдир аьнна доагӀа из. Иззал Дала дика даь, эггара веза вола пайхамар ва вай вар. Дала цун умматах долда вай. Элчано йоах: укх дунен чу мел волаш вола пайхамар ший-ший дуӀа долаш вар шоана, ший-ший дуӀанца дуӀа дир цо, йоах. Шийна дезаш дола хӀама хьадийхар цо. Амма бакъда аз сай дуӀа юхедитад, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа сай уммата шафаӀат дергдолаш. Вай дехар духьа, из ший дегӀа мел йолаш йола хало ший дегӀа хьатӀаийца, из хало дӀаяхьай цо, къематдийнахьа вай халон чу эттача хана вай Даьлагара хьадехар долаш. Дала цун шафаӀатах ма доахалда.